Tun Brit Milah lut utin. Brit Milah hi, leiset chunga Brit Milah ni get ni a kibol masapen chu ihet sa ma banga ipau Yitzchak hintin. Ama jong hinge, Brit Milah bol masang sese a hi, Brit Milah ni teng le hin, Brit Milah chungchang thu neokhat, a Brit Milah masanga hi ipi kibol ji ham iti ahile, lekhabu Doresh Zion kiti, Rabbi Ben Zion Mutzafi in ajih, a lekhabu a chu asei intin. Aman kile Sfarim Kedoshim Muva Minhag Edut Kadum Sheya Nahug Be'edut HaMizrach. Edut HaMizrach te in hitabang chondan ana nei uve ti chu. Insunga chapa ahung pen teng le, ni get ni le Brit Milah kibol ding ahi jeh a chu, ni get masang ni thum ahi, ni thum masanga, okay? A Brit Milah masang ni thum masanga pat a hi, Eliyahu touna ding kikoi ji, kisemtup, semtup sa kikoi ji hitai ti chu. Ipi jeh ham iti ahile Eliyahu Hanavi hin, Eliyahu Hanavi chu hung ding, Eliyahu Hanavi in Brit Milah ni a hung vil diu pa chu excited val, ngalel val, deisah val, ngalel val vetsahna dinga jong ni thum masanga pat a Eliyahu touna ding special tah a gontup sa kisem ji, kisemtup ji hitai ti chu. Hitia chu Edut HaMizrach ten chondan ana nei u. Yalkut Shimoni a jong kijih intin, aman kit le Eliyahu chu hiche masang ni thum masanga pat a chu welcome in abol, atouna ding jong gontup sa in akoi pau chu Eliyahu in amu teng le, ichen geiya nei ngailut u hitam, ichen geiya Brit Milah hi na ngailut u hitam tia hi phattheiboh ji ahi ti chu. Chuteng le chu aman jong hiche ni thum masanga pat a chu chapang pa chu hung ven thei ahi ti chu. Chapang pa chu Eliyahu lhagao in jong ahung ven thei, natna phalou, a Brit Milah ni le bol thei lou leuva hung um thei louna ding, Sitra Achra, evil power ho in tha achunga anei thei lou ding uva hi ven, hung ven thei hitai ti chu. Hiche a chu Eliyahu touna a chu akeu a koi ding hi dik, hi kit dih lou. Eliyahu touna chu hoitah in asemtup ding, asemtup jou teng le Bible a, Tanakh a, Tanakh sunga Parashat Pinchas, okay? Parashat Pinchas bung 25, chang 11 na pa chu na phetdoh ding. Na phetdoh ding, na phetdoh ding intin, na phetdoh puma chu Eliyahu touna chunga na koi ding, okay? Achuti tah ahile Halakha hung lut ding ta chu. Halakha in ipi asei em? אסור להסיר חומש פתוח, פותחים את החומש בפרשת פנחס. Achuti ahile Halakha in asei chu la, Chumash kiti hi honsa a kidalha ngailou, kikoi ngailou hilou ham? Achuti ahile ipi jeh a Eliyahu touna chunga chu Parashat Pinchas chu ni thum jen jen honsa na koi ding ham ti ahile, ahipoi, lungkham hih in, honsa na koi ding. Siddur bu Tanakh chunga chu lekha katin pon hoitah na khukhum ding, a Siddur, a Tanakh chu na. Chuti ahile ni thum masanga pat a na gontup thei. Chuchu hintin Brit Milah masanga bol ding thei, bol thei ding dol chu. Ban kit le, Brit Milah hung hi teng le, Brit Milah masang jeh ma hi min kiti hi kivo ngailou. Amin kikou ngailou, amin ding kiphut ngailou. Amin ding phu ding pa hi asur ahi chu. Brit Milah ahi tokah a, Brit hung kiche doh tokah a, hung kiche mang tokah a chu, Brit Milah kibol tokah a min vo phal lou ahi chu. A source jong tamtah kahin pe thei uvin tin, hinla itobang ho chu Brit Milah masanga vo thei ham tile adamlou. Okay? Brit Milah nikho a bol thei lou dinga hung um ta. Tuni a Brit Milah ni get ni ta, kibol thei talou. Damlou jeh a. Okay. Adammo na chu delay hung che ding. Hung che ta. Ahung damdoh teng le bou Brit Milah bol thei dinga hung um ahile, ahung damdoh theina dinga chu taopeh ngai tai chu. Taopehna dinga chu amin temporary a dinga avopeh thei ti chu. Hiche tobang matzav, hiche tobang situation chu hile bou Brit Milah masanga min kivopeh jin tin. Hiche jong chu amin chu ipi tin navopeh ding ham? Adammo, adam chapang pa koma chu nadin a namo vopeh jing thei hilou. Houin a nache ding, Aliyah Torah, Torah kisim nikho teng le, Aliyah nakal ding, nang Aliyah nakal jou jou teng le, phatthei kibuhsahna a khu amin navopeh paipai ding, okay? Aliyah Torah kalna a. Abudraham in asei chu. Naosen chu a Brit Milah nikho tah a kibol thei lou, adammo jeh a kibol thei talou ahile, amin iphu diu tin le isei bang uva chu Aliyah, apa Aliyah kal ding, Torah gasim ding, Torah sim jou teng le amin phupi diu. Amin phupi na dinga chu, amapa chu thathang ahitai, tia amo vo jing ding hilou, ipi ti sei ding ham, thucheng sei ding chu, Shenikra Shemo Be Israel. Okay? Shenikra Shemo Be Israel. Ati ding chu teng le amin ding pa chu sei ding. Tua kasei pa chu, ban kit le Brit Mila ni a, Brit Mila masanga min vo phal lou kiti chu. Klali Mila kiti lekhabu, Rabbi Yaakov Hagozer kiti pan ajih. Koitabang, Brit Mila masanga min avo kha uva ahile, Brit Mila jou a pat a, hiche min chu akhel teitei u ngai ahi ti chu. A Brit Mila jou teng le, Brit Mila masanga nakouna min a chu nakou thei talou ahi ti chu. Tuma hitai chu, buai ta chu. Ipi jeh ham, orla anei pet ahi nalai jeh a. Orla anei pet a chu. Hiche chapang in orla anei pet na hi, leiset chunga hi, Kabbalist ten asei nauva chu. Ahsi kiti hi jat sagi lang um intin, hiche jat sagi a kona hi anou hung um a tia hi, a battalion, battalion anei kit uva, department, department um intin. Department sagi ho sese hin, soldier anei chu, okay, army anei. Army ho chu aja, aja hung lhing kit, okay. Hiche lah chu Saptai, Kokhav kiti ho, Noga kiti ho. Hiche hi ahsi min hi chu. Ahsi api ho min chu. A main ahsi ho min. Main hi sagi um intin. Hiche sagi vekol vantil ho hin, hiche ahsi vekol vantil ho sese khut noiya um nalai ahi ti chu. Naosen chu Brit Mila kibol tokah a chu, hiche Saptai, Noga kiti ho, hiche ahsi ho vetkolna noiya chu um nalai, Pathen vetkolna noiya um nailou. Okay? Chuti ahile, tuma jong anei nalai ahi jeh a chu. Orla um nalai ahi jeh a. Orla hung kilah doh jou teng le chun hiche above nature hung hitai chu. Tuta dia chun natural a um nalai ahi chu ama hi. Above nature a hung um ding, Pathen khut noiya hung um ding ta chu. Orla hung potdoh teng le chun. Chea chu Brit Mila kibol masanga min navopi kha ngeingei a ahile, Brit Mila jou teng le hiche min a chu nakou thei talou ahi chu. Nakou jongle kana lou ding. Amin toh face talou. Amin toh, chulanga a neshama pa toh, chulaiya a nefesh pa kijop mat thei talou ding ahi chu. Tun vele chun, neshama, lhagao tin ahi chu. Nun, shin, mem, hei, hei chu spelling na. Nun chu, okay, leiset, houlam haba pa hita. Abana nun ban chun ipi um ham, shin. Abana shin ban chun ipi um ham, mem, okay? Shin toh mem, amani hi alai lha a pang, alai a pang hon ahi chu. Shin toh mem teni kikah a, aning gelgel a ipi um ham, achunga nun, anuinung penpen a hei. Hei chu leiset pa hi a, physical pa hi a, nun, chulanga nun pa chu spiritual pa hi chu. Chulanga Pathen koma spiritual, Pathen koma phattheibohna pa chu hiche laiya, anuinung penpen hei a, ahung chuh theina dinga chu ipi ngai ham, ipi najop mat ding ham, Shem, akah a chu ipi spelling um ham, shin toh mem, shin toh mem chu nakou doh ahile Shem hi chu, Shem chu ipi ham, min tina hi chu. Pathen phattheibohna, vangphatna, damtheina kiti ho hi, leiset a itahsa hung um theina dinga chu, imin hi atoh face ngai chu, imin hi a function ngai chu. Brit Mila bol masanga min navo ngeingei le min chu nadam sunga function lou ding ahi chu. Chukit jongle, Rambam Rav pa, Rambam a Rav pa in, Rabbi Yehuda ben Yakir kiti pa in jong asei in tin, Brit Mila jou a pat a bou min hung kivo ho chu, hung kivo ho chu, adam jong adam sot uvin, dam jong adam thei uve ti chu. Ban le, Chesed le Avraham kiti lekhabu a jong, Rabbi Avraham Azulai in ajih. A lekhabu a chu, Nahar Nun Bet na a, na chu Nun Bet na chu ipi asei em tile, Achizat be'orla ve'tuma. Tuma toh orla um laiseh a chu chapang pa chu Brit Mila kibol masanga ho orla, aval pa ho orla kitin tin. A orla um laiseh a chu tuma hi jing, buh buh jing, buh buh jing nalai hi jeh a chu. Amin naga phu a hijongle, אי אפשר שיחול עליו הנשמה. A lhagao pa chunglanga lhagao pa Juda kitin lhagao nga kinei hi a, lhagao neshama pa chu, neshama pa chu ama chunga hung chu theilou ding tai ti chu. Ama chunga nat thei talou ding, hi thei talou ding, nang chunga hung chu thei talou ding, neshama nanei lou ding tina ta chu. Hiche na neshama pa chu enjoy sei bang uva, nun pa chu hei toh hung kijop mat theina dinga ipi ngai am, Brit Milah jou teng le, Orla pa hung kitan lha a, Tuma pa hung potdoh teng le bou, amin chu navopi ahile, amin chu function thei pan ding. Neshama teni kijop mat thei pan bou ding. Chulanga connection hung um pan ahi chu. Chuti lou ahile, Brit Milah masanga min navopi ahile, hiche min a nakou ahile, connect thei lou ahi chu. Bluetooth na connect banga ho. Ki connect thei lou ding. Disconnected kiti ding ahi chu. Chukit le, Ozer Kol HaMinhagei Yeshurun kiti lekhabu a jong chu, Siman Mem Aleph, Ot Zayin na a jong asei in tin. Hiche hi, Second Temple a pat na hoitah hung kichepi ahitai ti chu. Hinge, Brit Milah masanga jong min vo thei chu la nati ahile, Yitzchak chu apa Abraham in, Brit Milah masanga ana vopi na chu amin, ana kou ta chu. Hinla ipi a kou am nahet uvem, Isak ati chu. ISSAC khu, Isak. Yitzchak pa hilou. ITZ pa hi nailou. Isak pa na min vopi chu. Langkhat kit na chu Yitzchak ho chu hile chun vana pat na, apen masang lang peh a pat na, vana pat na mo hi amin diu jong phupi sa ahitai chu. Pathen min avopi mong mong hi jeh a chu, Tuma pa chu kalut thei dih lou ahi chu, effect dih lou ahi chu, amo tabang ho dinga chu, eiho dinga chu effect ahi chu. Abraham jong, a Brit Milah bol masanga chu Pathen in ipi tina kou am, Avram ati chu. Avram ati. Brit Milah hung kibol jou a pat na chu Avraham. Ram hitalou in, Raham. Ham jong hung hitai chu. Avraham hung hi pan ahi chu. Yitzchak jong chu, a Brit Milah masang jep ma chu, Isak kiti chu. Isak. Isaac ati ho. Eimi Bible a kijih dan tah a ISAAC tia ajih pa ho, Isak ati pa ho. A Brit Milah ahin bol jou a pat na chu amin Yitzchak hung hitai chu. Chuchu, ahivanga chu, amo tabang level hilou jeh uva chu, tua isei u, Ozer Kol HaMinhagei Yeshurun, Siman Mem Aleph na asei banga chu, Second Temple a pat na mi tah kit min hitia hung kijui ahin, Brit Milah jou teng le bou min vo phal. Brit Milah masang jouse a chu Rishonim ho hihen lang, Achronim ho hihen lang, Geonim ho hihen lang, Rishonim ho koi ho hijongle, aphal lou piu chu, Brit Milah bol masanga min vo ding pa. Eimi ten sei uva ahile, eimi min beh kiphut le la. Eimi min chu ipi kho. Eimi min a nakikou jing jeng nakihet lou. Ivit min a nakikou kha behseh lou nakihet lou ham. Chujeh a chu na eimi min jong chu namin hi ahi chu. Chujeh a chu eimi min jong phu lou ding, Ivit min jong phu lou ding. Brit Milah jou teng le bou. Aphut ding pan akigel thei chu kho lou ahi chu ama le aman. Amapa hiche kiphupi ho tia hi ama le aman kisei thei chu, ajinu aseipi thei chu. Okay? Hinla, mi thum hetna, mi li, mi nga hetna, aphondoh nailou ding. Chuti ahile, eimi min chu phu phal e ti uva ahile, tukal eimi min a ikikou talou diu, okay? Eimi min kiti a hi kikou talou diu, phong kiphu lou diu tina chu. Tofes jong tofes dih lou pi a. Brit Milah masanga kikouna hita jeh a chu. Chuchu hintin, chan chan chai phot utin, iseidoh jouse Pathen in phatthei boh peh hen lang. Ahi ding dol tah a Sfirat HaOmer isim thei uva. Isim ting, isim jal uva jong Pathen in hahsatna, gentheina, boina, leiset chunga, Israel gam sunga hihen lang hoilai jongle. Hiche ho jouse, Sitra Achra ho jouse, einomangpi na ding uvin, Pathen in eisanpeh hen lang, ikavanau jong Satan in eisuboi louna ding uvin, Pathen in eipanpi hen lang. Chukit jongle, hiche halakha isei bang uva, ahi ding dol tah a, ijuidoh theina ding uvin, Pathen kithopina, Pathen in eikithopi tahen. Baruch.